Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sega ni na kauta tani na nona veitokoni ki na isoqosoqo vakapolitiki o Mahendra Chaudhry, kevaka e sa vakacegu mai na itutu vakaveiliutaki. E vakadeitaka ki na tabana ni tukutuku na FBC News na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji Labour Party ni sa tu vakarau me solia na itutu vakaveiliutaki ni oti e 30 na yabaki ena nona taura tu mai. Tukuna o Chaudhry ni na sega ni guilecava na isoqosoqo vakapolitiki oqo ka na veivuke tiko ga ena kena vakatoroicaketaki. E a mai sotavi Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu eso na vakailesilesi ni dua na kabani rawa ilavo vakalevu mai China ena kena gadrevi me mai vakaduri bisinisi ena noda vanua. Na Seven Continents Holdings Limited e rauta ni 20 na kabani tale e taukena ka gadreva me tekivutaka na imatai ni nona bisinisi ni bera ni cava na yabaki oqo. Na veitabana tale ni veiqaravi e taukena na kabani oqo, okati kina na tabana ni teitei, tabana ni vola itukutuku, vanua ni buli yaya kei na so tale. E rairai na mataveilewai mai Nadi ena mataka edaidai e dua na cauravou ni Idia ka beitaki ena dua na cala ni veivakarerei kei na biu itukutuku lasu. E a vakadinadinataka o Swarup Dase ka cakacaka vaka Chief Officer mai Perth e Australia ni a tukuna vua e dua na dauniyadra ena rara ni waqavuka mai Nadi ni tiko vua e dua na ka e dau kacabote se na bomu ka sa na vakarau vakacabotaka. Yaco na veika oqo ena siga Tusiti ni bera ni tauri vakavesu o Dase ka sa veilewaitaki sara ga edaidai. Ki na qito, e vakaraitaka o Ben Ryan na daunivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu ni rawa ni ra matataka na noda vanua ki na sotasota ni Pacific Games eso na cauravou era se bera vakadua ni daramaka na sigileti vulavula ni Viti. Sa na kacivaka tiko ni mataka na yacadra na 12 na cauravou era na matataki Viti ki na sotasota ni lewe vitu ki na Pacific Games. Eratou na biuta tiko na noda vanua ena Tusiti ni macawa ka tu mai ena igolegole ki na sotasota oqo e Papua New Guinea. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.